Poila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh job card laga payment release hua etu la opor te apni khan ke etu video banai na ase. Etu tu hoile financial year 2025-26 laga tu hoile March mohina te poisa tu pa tu hoile apni khan ke dikhai dibo. Aro etu tu online te kina check kuribo nijor laga payment pa tu hoile. Etu tu hoile toh kiman days laga kiman amount paise, etu la opor te beneficiary ekjon laga check kura time te pa tu hoile apni khan ke koi dibo koina ahi kena ase. Eklo sabo. First te moikhan tu hoile Google te job card koina type kuribo. Ena type kurina search kuribole ase. Ena search kurina etia tu hoile niche te panchayat koina interface ena dikhai dibo. Etu panchayat ke click kuribo. Panchayat ke click kurise koile next page ena khulibo. Yate tu hoile panchayat koina ase. Yate duita option di kena ase ki data entry aro generate reports koina. Etu duita major te last wala tu hoile generate reports ke click kuribo. Generate reports ke click kurise koile next page ena khulibo. Yate tu hoile all India laga state tu interface ena dikhai dibo. Yate tu hoile kuntu wala state ke check kuribole ase, etu ke click kuribo. Etia moi Nagaland choose kuri ase, etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te next page ena khulibo. Yate tu hoile reports koina ase, state ekta choose kuribo. Financial year tu hoile 2024-25 tu hoile already khotom hoise. Etia tu notun financial year 2025-26 etu choose kuribo. Aro next te district ekta choose kuribo. Aro block ekta choose kuribo. Ena kurina panchayat ekta choose kuribo. Panchayat tu hoile tu village ke kobo. Etu village ekta choose kuribo. Ena kurina proceed button ke click kuribo. Eneka click kurise koile next page aro ena khulibo. Yate tu hoile option bishi thakibo. R1 para start kurina. Hoile bi yate tu hoile first wala tu hoile R1 ase. Job card registration, etu niche te serial number 3, job card employment register, etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te next page ena khulibo. Yate tu hoile job card employment register koina interface ena dikhai dibo. Serial number, next te job card number, aro next te name, last te tu hoile status eneka apni khan ke dikhai di ase. Yate tu hoile blue color para di kena thaka NL para start kura tu hoile job card number ase. Aro next te tu hoile koa nishina name ase. Aro apni job card number important hobo, etu karne etu job card number tu note down kurina bi rakhibo pare. Aro etu detail sabo karne job card number ke click kuribo. Job card number ke click kura piche te next page ena khulibo. Yate tu hoile apuni laga job card details tu sob yate eneka dikhai dibo. Job card number, name, father name, ST, registration date, category, aro niche te address sob tu yate dikhai dibo, aro family ID, aro last te tu hoile apuni laga naam, aro gender, age, aro bank account tu kote apuni laga job card karne link kurina ase. SBI koile SBI pabo, cooperative koile cooperative pabo, aro post office koile post office pabo. Eneka alag alag bank apuni juntu job card ke link kurina ase, etu tu hoile yate dikhai dibo koina etu bi koi di ase. Aro niche te saise koile tu yate tu hoile period and work on which employment given koina ena likhi na pabo. Aro niche te yate tu hoile serial number, name of applicant, aro month and date from which employment request, aro last te tu hoile number of days ena koina dikhai dibo. Aro next te yate tu hoile work name thakibo, aro MSR number, etu tu hoile muster roll ase, aro last te tu hoile total amount of work done eneka koina apni khan ke niche te sa time te tu hoile interface ena dikhai dibo. Aro niche te drop down kurina saise koile tu eneka dikhai dibo. Yate tu hoile ekjon beneficiary laga sa time te yate tu hoile serial number ase, aro beneficiary laga naam ase, ketia date te etu dise, etu sa time te 13/03/2025 te dia tu ama khan dikhibo pari ase. Aro last te tu hoile 13 days, kiman days laga ase koile tu 13 days laga tu ama khan yate dikhibo pari ase. Aro next te sabo, yate tu hoile apuni ki kam kurise, etu kam kura apni khan ke yate dikhai di ase. Etu blue color para highlight kurina thaka etu ase. Security purpose karne etu tu blur kuri dina ase. Etu tu hoile kunba tu train te thakibo, aro aro kunba toh renovation khan, kunba toh hoile plantation, etu khan sob toh apuni ki kam kurise etu yate dikhai dibo. Aro last te toh hoile amount, poisa toh kiman paise etu dikhai dibo. Yate toh hoile 3042 rupees koina ama khan dikhibo pari ase. Etu toh hoile 13 days into 234 koile toh 3042 rupees eneka olabo. Etu toh hoile days hisab te apuni onko kurise koile yate toh hoile 234 into 13 days koile toh 3042 eneka koina ama khan yate dikhibo pari ase koina poisa la amount bi apni khan ke etu dikhai di ase. Koa nishina apni khan yate poisa amount toh hoile 13 days into 234 koile toh 3042 rupees koina eneka apni khan ke osor para ani di kena dikhai di ase. Etu poisa pa toh hoile apni work done kura laga kiman days te apni kam kurise, etu toh hoile work demand kura hisab te apni laga amount toh pabo. 10 days koile 10 days laga pabo, 5 days koile 5 days laga pabo, etu days hisab te apni laga poisa toh pabo. Ek din kurise koile bi ek din hisab te 234 pabo. Ena nishina apni khan ke etu poisa days hisab te pabo. Ena koina apni khan ke koi di ase. Kunba beneficiary khan para toh hoile monthly pabo na yearly pabo, etu poisa toh kineka hisab te pabo, eneka najania khan notun beneficiary khan para toh hota baji kuri thaka karne bana laga ase. Aro kunba toh hoile job card poisa aha toh hoile online te kina check kuribo aro nichu laga details bi kina janibo, eneka koi thaka karne bana laga ase. Etu karne etu toh hoile monthly, yearly toh nohoi, apni kiman din kam kurise etu hisab te work demand kuribo, etu piche te apni laga amount toh pabo koina apni khan ke etu bi koi di ase. Poila laga video te bi banai na thakibo, etu toh purana khan toh sa khan toh sai thakibo, jani thakibo. Hoile bi aji apni khan ke etu video bana toh hoile notun beneficiary khan toh najani etu laga video ekta banai dibi na koa para etu banai di ase. Kiman jon para saise, bishi khushi paise. Aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Tanakate.